TikTok, Snapchat, YouTube, Facebookilu. Nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfiit amerlaqaat meeqqattalu ulluinnaanut aamma taakku initusaqaat. Nittartakkatigulluunniit attaveqaqatigiittarfiit meeqqatsinnut qanoq sunniuteqartartut, ajoqutaappat, iluaqutaappat? Apeqqutit taakku sammisaralugit oqalliffimmi aallakaatitsissaagut, isiginnaarluarina. Aallakaatitsivimmeeqatigaakka meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge, Ilisimatusarfimmi atuakkialerinermi tusagassiuutilerinermilu atuartitsisoq ph.d.-liortorlu Rosannguaq Rosing. Tamassa. Qujan. Siullermik tassa sammissavarput nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfiit iluaqutai suunersut. Aallartippallaartinnata ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmi cand.pæd. IT didaktisk designimi, tassa IT-mut atuinermut siunnersorti Ane Katrine Petersen aperaarput suut iluaqutaanersut, taannalu atagu tusalaariartigu. Assigiinngitsunik iluaqutitaqartarput, eqqarsaatigigutsigu soorlu atuartumut. Taava tassani allanut attaveqateqarnerminni aamma suleqatigiissinnaaneq, aammalu attaveqatigiissinnaaneq, taavalu aamma nalilersuineq, IT-mi atuinermi aamma ilisimasaqalertarput. Taavalu aamma soorlu ajornartorsiummik aamma aaqqiisinnaaneq. Assigiinngitsut piginnaasassat, immaqa oqarsinnaavunga tunngaviusumik piginnaasassat taakkua taamanna social mediani atuinerminni ilikkariartuaalertarpaat. Kisianni aamma taava taakku saniatigut aamma iluaqutissartaqartarput assigiinngitsunik. Soorlu immaqa oqarsinnaavunga oqaatsini nutaani ilinniarneq, soorlu tuluttut imaluunniit qallunaatut, aamma tassani ilinnialertarput. Tassa tusarparput IT-mik atuinermut siunnersorti Ane Katrine nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfinni atuineq suni iluaqutitaqarnersoq eqqaalaarpaa. Rosannguaq, illit Ane Katrinep oqaatigisaa ilisarisinnaavigit? Suu, ilisarnarpoq. Taakkua Ane Katrine eqqartugai attaveqaqatigiinnermut ilinniutitut aamma meeqqat inuusuttullu atortaramikkit immaqa ulluinnarni imatut inunnut allanut attaveqartuunnginnertik nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfinni tassani atortaramikku aamma. Aviaja, illimmi aamma ilisariviuk? Ilaana aamma eqqarsaatiga aamma uaniippoq uku meeqqat pisinnaatitaaffiginniikkamik aamma imaattoq paasissutissanik aamma tunineqartarnissaq, taamaammat uani ajunngitsortaa eqqarsaatigissagaanni aamma meeqqat inuusuttullu paasissutissanik aallersinnaanerat, taanna aamma iluaqutissarujussuuvoq, aamma eqqarsaatigiutsigu nunarput isorartoorujussuuvoq, taamaalilluta aamma nunaqarfimmiikkaluaruit imaluunniit angajoqqaatit immaqa qaffasissumik ilinniagaqartuunngikkaluarpata. Ila periarfissaq amerlanermik paasissutissanik ilikkarfigineqarsinnaasunik aamma ujartuinissamut periarfissat amerlammata aamma soorunami pitsaaffeqartorujussuuvoq. Tassa Aviaja, illit meeqqat illersuisuatut angalangaatsiartarputit, meerarpassuit naapittarpatit. Arlaatigut maluginiarnikuuiuk uku nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfiit iluaqutaasut? Tassa atorneqartorujussuuvoq imatut maluginiartarpara, nunaqarfinni assersuutigalugu sumuluunniit pisimagaluarutta immaqa periarfissaqarpallaanngillat assigiinngitsutigut, kisianni maluginiarpara meeqqat inuusuttuaqqullu amerlanerpaarpaat tassa imaattoq peqartarput. Aamma maluginiartarpara internetti allatullu tuluttut assersuutigalugu ilinniarfigalugu annertoorujussuarmik atorneqartartoq sinerissami aamma. Rosannguaq, illimmi naapittakkanik aamma maluginiarnikuuiuk iluaqutitai? Aap, soorlu assersuutigalugu nittartakkakku attaveqaqatigiittarfiit meeqqat inuusuttullu ullumikkut imminnut soorlu uppernarsarniarlutik, bekræfte hinanden, taakku atorlugit nittartakkatigut atortaramikkit, soorlu sunaluunniit eqqartorsinnaallugit imaluunniit Snappimi nassiussilaarluni ajunnginnersoq. Soorlu takutinniarlugu ila eqqaamaneqartoq taanna nassiussiffik imaluunniit suunngitsuaqqanik eqqartuisinnaasarlutik, taanna malunnarpoq iluaqutigigaat. Ingammik uani piffissaq kingullermi nualluussuup coronap Kalaallit Nunaat matoqqatinnerata nalaani malunnartorujussuuvoq soorlu meeqqagut tassuunakkut attaveqaqatigilluartartut. Uani aamma ilisimasaqarneq eqqarsaatigalugu avammut attaveqarneq meeqqat ilisimasaqarnerulersippaat, Rosannguaq? Aap, ilaatigut taanna peqqutaavoq. Kisianni aamma soorlu YouTube-pikkoorsinnaavoq, YouTube-imi soorlu Ultranyt Tipanimma isiginnaartarpai, tassuunakkut paasissutissat nutaarsiassallu isiginnaartarlugit. Taava imaassinnaavoq aamma taakku meeqqat arlaatigut paasisimasaqaruni tassuunakkut attaveqartigittarfikkut aamma ingerlateqqikkaat taakku paasissutissat. Ima, qanoq, oqallinnatik kisianni ingerlatitseqqiillutik paasissutissamik. Piffissami uani coronavirusertoqarpoq. Meeqqat ilisimasaannut iluaqutaasoraajuk nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfiit imminut taamatut paasissutissiisinnaanernut, Aviaja? Qularnanngilaq. Taanna malunnartorujussuuvoq, ila atorneqarnera annertusisorujussuugami, taavalu aamma soorlu sulerisarpugut angerlarsimaannarnermi imminut soorlu inspirererlutik imaluunniit isumassarsiorlutik ilaatigut aamma pisarnera malunnarpoq. Kisianni aamma eqqaarusutaara uaniippoq soorunami aamma tamakku soorlu Facebookikkut ittut aamma aliikkusersornermut kisimi aamma atorneqarneq ajormata uagut MIO-mi aamma ilisimavarput assersuutigalugu angerlarsimaffimmi ajornartorsiuteqaruit. Soorlu corona nalaani aamma saaffiskilleqarsinnaapput kommuniliaannarsinnaanngilatit aggiullutit. Taava tassani soorlu aperilaarneq immaqa inersimasumik tatigisamik ujarlerneq imaluunniit sumut sianersinnaavunga. Isumaqarpunga taanna corona nalaani aamma atorluarneqartorujussuusoq soorlu kommunit arlallit aamma pikkoriffigisorujussuuaat uunga sianersinnaavut imaluunniit uunga SMS-ersinnaavut ikiortissamik pisariaqartitsiguit. Taannartaa aamma isumaqarpunga pitsaasuusoq. Rosannguaq, ilinniarnerup tungaatigut uku sumut iluaqutitaqarpat? Ima, maani immaqa suli iluamik taanna atorneqarpianngilaq, kisianni takuara nunani allani assersuutigalugu TikTokki aqqutigalugu ilinniartitsisut 15 sekundit iluanni arlaannik ilinniagassamik nassuiaasut. Tassuuna aamma soorlu meeqqat inuusuttullu nittartakkakkut atueriaatsiat uaniinnerugami TikTokilu Snapchatilu. Tassani pissutigalugu sivikitsukullammik aallakaatitsisoqarsinnaagami tassani imaluunniit assimi ikkussilluni. Sivisuumik piffissaqarneq ajorami immaqa ila marsorujoornissaminut. Taamaammat taakku assigiinngitsut marluk atorneratigut paasissutissanik arlaannik tassuunakkut nassiussisoqarsinnaavoq. Siunissaq eqqarsaatigalugu taava periarfissaqarluarpugut ilinniutitut atornissaa. Suu, massakkuunerusoq uaniikkami qitinnermut soorlu qitillutik. Imaluunniit pisiniarfiit aamma tassani aallartinnikuupput, atisanik tuniniakkamik nittarsaallutik imaluunniit nipilersuutit. Sukuini nittarsaassineruneruvoq kisianni nunani allani aamma atuartitsissutitut atorneqallattaalersimasut takuara. Ane Katrinep oqarneratut oqaatsitigut aamma iluaqutitaqarpoq, ila Aviaja illit aamma eqqaallatsiarpat. Aviaja, illit angalasarninni ukiup ingerlanerani maluginiarpit meeqqat oqaatsitigut ineriartortut uku malunniutaanik? Uanga toqqaannartumik taanna takusinnaanngilara, immaqa uaniinneruvoq allamiut oqaasii. Tassani malunnarneruvoq immaqa ingammik tuluttut atuineq. Soorlu assersuutigalugu una toqqaannartumik social medianikkaluartoq kisianni internet aallaavigalugu nunaqarfiit ilaanniinnikuuvunga, meeqqat mikisunnguit tuluttut pikkorissorujorujorujussuit internet atorlugu ilinniartinneqartaramik, taamaammat periarfissanik ulikkaarsorivara. Rosannguaq, illit taamatut meerartagut tuluttut pikkorittorujussuanngoqqaarput. Qanoq periarfissiisoraajuk tamanna? Malunnartorujussuuvoq Aviaja oqarneratut tuluttut pikkorissorujussuupput. Ukua immaqa YouTuberit isiginnaarneratigut. Killilersuineq taanna tassani immaqa eqqartorneqarsinnaavoq angajoqqaatut meeqqap ineriartornera malillugu suut paasissutissat tunniunneqassappat, imaanngitsoq nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfiit ingerlaannaq immaqa ammaanneqassasoq, kisianni arriitsunnguamik ila meeqqap ineriartornera malillugu taanna tulluarsoraara, ilaannikkut immaqa meeqqat paasisassarinngisaminnik aamma nittartakka aqqutigalugu paasisaqartarmata. Tassa nittartakkatsigit attaveqatigiittarfiit meeqqatsinnut iluaqutai tassa eqqartoqqammerpagut aamma iserfigilaarpat aamma ajoqutitaqarsinnaasarput. Tassani suut ajoqutaasinnaanersut aamma maannakkut sammilaassavarput. Aviaja ilinnit aallarteriarutta ilissi ilaatigut nalunaarusiornikuuvusi meeqqat internetsimut nittartakkatigut attaveqatigiittarfiinik atuinerat paasiniaaffigalugu. Tassani ajortuinnaat kisimi samminngikkaluarpasi. Suu. Kisianni nittartakkatigut attaveqatigiittarfiit sunik ajoquteqarsinnaappat meerartatsinnut? Tassa assigiinngitsorpassuupput. Tassa uani MIO-mi misissuinikuunerani immikkut maluginiarnarsinnaavoq tassa meeqqat amerlanerpaarpaat internet kisimiillutik atortaramikku. Taavalu aamma amerlasuut akillutik meeqqat akinikuullutik soorlu malugineroq ajoraat imaluunniit ilisimaneq ajorpaat angajoqqaatik malinnaanersut. Taannartaa isumaqarpunga eqqarsarnalaartorujussuusoq, meeqqat oqariartuutaanni ingammik eqqarsaatigalugu una imaattoq. Killissamik qaangiiffigitinnerit, nakkarsaanerit, pimmatiginninnerit, allallu sakkortuumik piffiusinnaasut aamma tamakkuninnga attaveqatigiiffinnik pisartillugit isumaqarpunga taannartaa ernumanarsinnaasoq aamma, kisianni taanna killilisarnermik eqqartorluarsinnaavoq. Arlaatigut ilissi taanna takusarpisiuk timitalerluarlugu? Assersuunnik nassinneqartarpugut aamma saaffiginnittoqartarpoq assersuutigalugu maannakkut soorlu qanoq iliussaagut, paasisimavarput meerarput inersimasumiik allaffigitittaqattaarpoq immaqa atisaajaqqullugu. Kisianni aamma allatigut naapitaqartarpugut, aamma meeqqaninngaanniit namminneq. Soorlu assersuutigalugu Facebook atorlugu nakkarsaaneq, malersuineq aamma ilaatigut taanna ajornartorsiutigalugu saaffiginnissinnaasarput. Tassa oqaatigilaarsinnaavarput killiliisarneq kingusinnerulaartugut tikikkumaarparput. Ja. Taakku aamma eqqartorumaarpagut. Rosannguaq, illit isumanni ajoqutaasinnaasut suuppat? Tassa taakku Aviaja eqqaasai, mittatilliinerit, qinngasaarunnerit, kisianni aamma kikkulluunniit soorlu kammagisariaqanngitsut ila, ilaatigut naammattoortarpagut aamma immaqa meeqqat inuusuttullu kammaqarneqqusaattut. Facebookimi imaluunniit Instagram profili assiniikkussuivik ammatillugu amerlanernik malinnaavigineqarniassagami imaluunniit Snapchatimi aamma taamaappoq. Tassani mianersuutassat taakkuupput angajoqqaatut uagut malinnaatinneqarnissarput pingaaruteqarpoq pissutigalugu takusussaagatsigu meerarput qanoq nittartakkakkut attaveqatigiittarfinni qanoq pissusilersornersoq kisianni aamma qanoq saaffigineqartarnersoq. Isumaqarpunga taakku ajornartorsiutaasinnaasut ilaat pingaarnerpaasut. Suna kingunerisinnaavaa soorlu kammaqarneqqusaanermi immaqa uanga kammakinnerunga illit kammaqarneruvutit taamaattoqassagaluarpat? Soorlu arlaatigut takuneqarsinnaavoq arlaanni allakkuni imaluunniit assimiikkussiguni toorneqartarput ila likerlugit, synes godt om-erlugit. Taakkuninnga soorlu ikittuinnarnik pisimagaanni ilaasa meeqqat inuusuttulluunniit peeqqittarpaat taanna taama ikkusseqqillutik. Taanna akuerineqarnissaq tassaniikkami aamma inuttut akuerivaannga likerunikku imaluunniit akuerinnginnamikkuuna, nuannarinnginnamikkuuna, soqutigineqanngitsoq taava peeriarlugu taama ikkussillugu. Taanna malugeqquneq immaqa tassani aamma maluginiagassarivarput angajoqqaatut qanoq paarinissaat, tassunga killinnginnissaat. Aviaja, illit aamma tamanna ilisarisinnaaviuk? Ilaana, kisianni aamma eqqarsaatikka aamma allaalaarput soorlu ukua ajoqutigisinnaasaannik eqqarsaatigalugu soorlu internettikkut attaveqaqatigiinnikkut attaveqatigiinneq annertunerusumik pisarnerani, una meeqqat inuusuttullu ila nalinginnarmik inooqatigiinnerup akornanni attaveqatigeriaatsit aamma pisariaqarluinnartut inuunermi aamma ilaatigut immaqa pisassarigaluatik, tassami qanoq oqassuunga, killilimmik pisinnaagaat taakkua attaviit kisimik atorlugit attaveqarpallaaruni taamalu taamaalillunilu aamma inuttut kiserliorneq, aamma takkussinnaalluni. Kisianni aamma killormuani meeraqarpoq inuusuttuaraqarpoq aamma kiserliunnginnerusutut misigisartut attaveqarluaraangamik. Taamaammat taanna qanoruna balanceqartinniarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Taanna eqqarsaatigivara aamma. Aatsaat aamma eqqartulaarparput tassa ajunngequtigigaa tassa avammut attaveqarneq ilisimasaqarnerulersitsisarmat. Kisianni avammut attaveqarneq takusassarisanut soorlu YouTubemi videot meeqqanut naleqqunngitsut takunissaannut ajornanngitsitsivallaarpa, Rosannguaq? Ajornanngitsitsivallaarpoq. Taamaammat uagut aamma angajoqqaatut imaluunniit eqqaaniit, meeqqat eqqaaniittut ilinniartitsisutut akisussaaffigaarput taanna ulluinnarni oqaaqqissaarnissaa meeqqat ilitsersuunnissaallu meeqqat qanoq isillutik nittartakkatigut pissusilersussanersut misissuissanersullu. Uaniikkami assigiinngitsut soorlu YouTube eqqarsaatigaanni ila paasissutissarpassuit ammapput. Kisianni uagut angajoqqaatut aamma ilinniartitsisutulluunniit ilikkartussaavarput YouTube atornerani aalajangersimasuni inississinnaavarput taanna atueriaaseq ila toqqortuilluta, børnesikring soorlu eqqarsaatigalugit. Tamakkua uagut aamma nalunngittussaavagut angajoqqaatut meeqqagut nittartakkani attaveqaqatigiittarfinniitinniarutsigit. Aviaja aamma illit iserfigilaarpat meeqqaniit saaffigineqartarlusi ilaatigut kamassaarinnittuni. Taakkua pimmatiginninneq. Pimmatiginninneq, ja. Taakkua nittartakkatigut attaveqatigiittarfinni aamma ingerlanneqartarpasippat? Ilaana sakkortoorujussuarmik ingerlanneqartarput. Aamma apeqqutaavallaanngilaq illoqarfimmiikkuit nunaqarfimmiikkuilluunniit. Tassa ajoraluartumik taanna sakkortuumik ilaatigut ingerlanneqartarpoq. Tassanilu aamma iserfigerusunngitsoorusunngilara aamma soorunami inersimasut pissusaat meeqqatta ilaartaramikku. Taamaammat inersimasut aamma internettikkut attaveqaqatigiinninni pissuserisartagaat sakkortooq aamma soorunami meeqqanik atorneqartarpoq. Soorlu suut? Assersuutigalugu oqaatsit sakkortuut atorlugit inoqatinik pinninneq. Allaaneruppata nakkarsarlugit isikkut aallaavigalugit ima sorpassuusinnaapput tassa avataaniittutut annertuumik misigititsisarput meeqqamut taavalu aamma meeqqamut, meeqqat kinaassusaannut ila naleqanngitsutut ilaatigut inissiinermut aamma kinguneqarsinnaasarlutik. Tassa maannakkut qaqugukkut killiliisassanersugut meeqqatsinnut tikilaassavarput. Anaana marlunnik meeralik oqaloqatiginikuuara. Taanna killiliinissaminut nalornileqqavoq. Killiliinissamut tunngasut tikinnginnerani taanna tusalaariartigu. Marlunnik meeraqarpunga. 14-inik ukioqalissaaq angajulleq. Nukarleq 10-nik ukioqarpoq. Ullut tamaasa nittartakkatigut attaveqaqatigiiffinni atuisarput. Ukua Snapchat taavalu TikTok ingammik. Angajulleq aamma Instagrameqarpoq. Nukarliunngitsoq. YouTubertorujussuupput aamma. Taanna uanga nalornissutigilaarakku qanoq annertutigisumik akuleruffigisassanerikka atuinerat. Akuleruffigisassaneriga atuinerat nittartakkani attaveqaqatigiiffinni. Tassa Navarana Johansen marlunnik panilik tusarparput, taanna aperivoq qaqugukkut killiliisassaagut. Aviaja, ilissi killiliisarnerup tungaatigut atuakkamik saqqummersitsinikuusi, una angajoqqaani akeqanngitsumik tiguneqarsinnaavoq. Tassani assigiinngitsutigut killiliisarneq sammineqarpoq. Uani nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfiit eqqarsaatigalugit soorlu anaana tusarparput oqaluussatta oqaatigaa iluaqutitaqarpoq, ajoqutitaqarpoq. Qaqugukkuuna killiliisassasugut? Tassa qaqugukkulluunniit inersimasut akisussaasuuvoq. Tassami naalagaajuaannartussaavorlu aamma inersimasoq imaattoq qaqugu meeraq killilernaqassanersoq. Taava tusaasinnaavara immaqa nangaaffigilaaraa qaqugukkut ilaatigullu. Kisianni uani tassa inersimasut uagut ilinniartittussaavagut meeqqat aamma killiliinermi ikiorlugit, soorlu illit oqarput aamma ila ilitsersortussaavagut, taamaammat akisussaaffik taanna aamma qanoq iliornissarput uagutsinniippoq inersimasutut. Taavalu aamma uani pingaartorujussuuvoq eqqarsaatigissallugu killiliineq ulorianartuunngilaq, aamma killiliineq ajortuusariaqanngilaq. Killiliineq aamma ingerlanneqarsinnaavoq, ila pingaaruteqarami aamma soorlu killiliigutta, sinaakkutigigutta assersuutigalugu ullormi immaqa akunneri ukua atorsinnaavatit, tassa killissat. Taava naveersiinnarnani imaluunniit nakkarsaarpalaarnani pissusilersornani asannittumik imaluunniit paasinartumik ersarittumik killiliinissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taavalu aamma soorunami meeraq inuusuttorluunniit nuannarisaminnik killilertinneqartoq misigissutsinik qaffakaatitsisinnaasarpoq ilaatigut aamma immaqa nuanninngitsunik. Taava tassani pingaaruteqartorujussuuvoq meeqqap tusarnaarlugulu akuerisutullu pinissaa. Aap misigissuseqarputit kisianni aajukua killissagut. Ila nassuiaaneq ilitsersuineq atorluarlugu. Kisianni assersuutigineqarsinnaavoq aamma immaqa angerlarsimaffimmi aamma inatsiseeqqanik immaqaluunniit maleruagassanik eqqartueqatigilluni inissiisinnaavoq. Uagut maani angerlarsimaffitsinni uagut imaattarpugut. Maani uagut akunneri uku atoqqusaavagut. Soorlu ersarissumik ulluinnarnilu meeqqap ilikkariartorsinnaasaanik aamma sinaakkutissiisoqarsinnaavoq. Tassa periarfissat amerlapput. Kisianni aamma meeqqat qanoq ukioqarnera soorunami apeqqutaasorujussuuvoq. Taavalu aamma pingaaruteqarsorivara soorunami inersimasoqarama aamma nalugaa qanoq iliortassanerlutik. Taakku soorunami aamma nammineq paasissutissanik ujartuinissaat aamma pingaaruteqarpoq. Rosannguaq, illit aamma meeraqarputit ilinniagartuujullutillu nittartakkatillu attaveqatigiittarfiini ilisimasaqarfigalugit. Illit qaqugukkut killiliisarnissaq pisariaqarsoraajuk? Angajulleq Snapchat soorlu atuliartorujussuaa, kisianni imatut isumaqatigiissusiornikuuvugut takusartussaavagut, qanoq Snapchat-itarpugut uagut taava aamma malinnaaffiginiassagatsigu, angajullequtitasuut ikkussuuttarneraat assigisaallu. Instagrameqarpugut malinnaaffiginiassagatsigu, suna aamma assi ikkuttarnera, panitta aamma atuinera taamaappoq. Angajoqqaatut tamatta immaqa taamaanngilagut, taamaammat aamma pingaaruteqaraluarpoq meeqqat atuarfianni taanna qanoq digital dannelse imaattorneqarnissaa, sammineqarluarnerunissaa, imaannginnami 13-inik ukioqaleraangata aatsaat inatsit malillugit imaluunniit innersuussutit malillugit amerlasuut social mediaqalertartut, imaappoq ullumikkut meeqqat atualerlaat TikTokeqarparput, Instagrameqarput, Snapchateqarput, taamaammat pingaaruteqaraluarpoq aamma ulluinnarni taakku eqqartortarnissaat, soorlu assersuutigalugu qinngasaarunnermi piummatilliinermilu sakkortunerusinnaasarput pissutigalugu imatut ila isigilluta, qinngasaannginnatsigu taanna qinngasaagarput, kisianni toqqorluta mobiili saani qinngasaarigatta immaqa qununannginneruvoq arlaannik allaffiginissaa. Soorlu tamakkua atuarfeqarfinni aamma sammisartussaagaluarpaat, angajoqqaatulli kisianni aamma uagut, ulluinnarni meeqqat killilersorneratulli una nittartakkakkut attaveqaqatigiittarneq aamma killiliiffigisussaavarput. Inuunitsinnut una ilaareerami ilaa. Kalaallit Nunaanni eqqarsaatigalugu 70 procent sinnerlugit immaqa Facebookeqarput. Una tammaqqinnavianngilaq sociale media, imaappoq qanoq ulluinnarni oqallisiginerusariaqaraluarparput aamma. Killiliinissaq sumiinnersoq eqqartorlugu aamma. Suli taanna nalornissutigineqartarami. Aviaja oqarusupputit. Ja, uanga isumaqataagama ila avaqqussinnaanngilarput inuunitsinniilereerpoq aamma soorunami inersimasunik oqariartortoqartartoq maluginiartarpara soorlu meeraq taava mobiili saavaniippallaarput aamma makkulerivallaarput ilaalu ilanngullugu, kisianni taakku inuunerereerpaat. Mikisuararsuullutillu ilaa inuunerilereerpaat, avaqqussinnaanngilarput, taamaammat immaqa uagut inersimasut taava sakkussatsinni aamma ujartuinermik immaqa aamma pikkorinnerulaarsinnaavugut, nangartaaginnarnata spillerpallaarputit, Facebookerpallaarputit, uagut una taanna killilersortussaagipput, taavalu aamma qanoq tapersersussanerlugit, qanorlu ilinniartissanerlugit, suna eqqorpa, suna eqqunngila akisussaaffik taanna uagutsinniittuaannarami. Rosannguaq illit aamma oqaatigillatsiarpat atuarfinnut piukkussinnaallugu una. Qanoq siunnersuuteqarfigisinnaaviuk? Soorlu uagut meeqqat atuarfianni uanga saqqummiiffiginikuuakka piumasarimmassuk ilinniartitsisut ilaasa. Suut malinnaaffigineqassanersut, suut eqqartorneqassanersut, social media suuppat, assersuutigalugu computerimi una filmiliuuteera hackerneqarsinnaavoq, qanoq iliussaagut taamaasiortoqarpat, tamakkorpassuit sillimaffiginiarlugit. Kisianni aamma nalunngilara pinerluttuaaliuinermut siunnersuisoqatigiit taakkua aamma atuarfinnut aggersarneqaraangamik aggertartut ukua ajornartorsiutaasinnaasartut eqqartoriartorlugit meeqqat naligalugit ila nassuiaallugit suut maluginiarneqassanersut, nittartakkakkut attaveqaqatigiittarfinni immaqa soorlu pædofileqaruni imaluunniit qinngasaarisoqaruni qanoq iliussappat. Assigiinngitsorpassuusinnaapput kisianni isumaqarpunga pingaaruteqartoq atuartitsinerup ilaanniittariaqaraluartoq aamma una digital dannelse eqqarsaatigalugu. Aviaja illit ilaqutariittut qanoq iliortoqarsinnaanerannik siunnersuuteqarsinnaavit? Tassa uanga isumaqarpunga soorunami ila nammineq periarfissaqaraanni paasissutissanik ujartuineq ingerlanneqarnerusinnaavoq. Kisianni eqqarsaatigisorujussuuakka aamma soorunami angajoqqaarpassuaqarami aamma ilaqutariiqarami, taamatut paasissutissanik ujarlernissaminnut sakkussaqanngitsut imaluunniit periarfissaqanngitsut. Tassa uani eqqarsaatigisorujussuuara immaqa aamma nunatsinni pisariaqartikkipput aamma soorlu Rosannguup eqqaavaa atuarfinni iliuuseqartoqarsinnaanera. Immaqa saniatigut aamma angajoqqaanut paasissutissiineq angajoqqaanullu tulluarsakkamik aamma paasissutissanik paasiuminartunik tigujuminartunik ersarittunillu aamma immaqa peqalernissaa immaqa piffissanngorsimavoq aamma nunatsinni. Aatsaat eqqaallatsiarpat soorlu naveersiinnarnata oqaaqqissaarisassasugut killiliissagutta meeqqamut paasinartumik. Qanoq killiliissaagut? Meeqqamut killiliineq ersarittumik, paasinartumik, ataqqinnittumillu ingerlanneqarsinnaavoq. Ilaatigut suli taanna, naluara suliunersoq kisianni ilaatigut malugisarakku paatsoorneqarsinnaasartoq tassa meeraq killilerniaruk tassa naveerlugu, immaqaluunniit nilliaffigalugu imaluunniit nej, imaappoq. Soorlu nassuiaatertalernagu. Taanna killiliinerunnginnami meeqqamut ataqqinnittoq aammalu paasinartoq. Meeqqap killissani paasilluassaguni ilinniartinneqassaguni aamma killissaminnik aamma ersarissumik taavalu ataqqinnittumik pineqarnissani pisariaqartippaa, taava oqareernittut aamma naameertittutut soorunami aamma misigisussaammagu imaassinnaavoq aliasut kamattoq, taava misigissusaa aamma inissaqartillugit. Paasineqarlugit kisianni aamma inersimasut takuteqqillugu tassa pisariaqarpoq una eqqortuunngimmat imaattariaqarpoq. Soorlu assersuutigiinnarlugu. Uagut aamma inersimasut atuisuusarpugut, Facebookertarpugut. Killiliitinnata imminut qiviaqqaalaartariaqassaagut. Soorunami. Soorunami taanna apeqqutaagami aamma suna killilerneqalerpoq maannakkut, ila una pineqarsimappat, unnuk naallugu immaqa anaana Facebookerpoq, uanga Facebookertartorujussuuvunga, aamma atorfinni atortarakku. Soorunami taanna uanga aamma meeqqanik isigitippara. Taanna soorunami aamma uanga eqqarsaatigisassarivara suna tarrarsortinnerlugu meeqqamut. Kisianni soorunami aamma apeqqutaavoq suna pineqarnersoq, ulorianartut pineqarpat taava killiliineq qanoq ingerlassava. Tassa isumaqarpunga eqqartorneqarsinnaasut amerlasoorujussuusut uani mianersuutassat. Rosannguaq aamma illit angaavutit. Ukua eqqarsaatigalugit ila 2005-imi kingorna inuusut Generation Z-imi taaneqarpoq massakkut nittartagaqalereernerata kingorna meeqqat inunngorami ukulu attaveqaqatigiittarfiit aamma pinngoreerlutik. Takorloorsinnaannginnamikku ila taakkoqanngitsut inuullutik sungiusimasarigamikku social media ulluinnarsiutigalugit. Taamaammat Aviaja oqarneratuut killiliissagutta paasisinnaasaannik ila naveernagit kisianni oqaluttuullugit immaqa ulluinnarni aasarpoq, aneernerusariaqarpugut, siligitsillugu taarsisalerpat isersimasaleqqikkutta attaveqaqatigiittarfiit atorninngorsinnaavagut soorlu coronap nalaani ila atortorujussuuaat. Tassani immaqa amerlasuut takulerpaat aamma qanoq iluaqutaatiginersoq aamma sociale mediat uku meeqqat aneeqqusaannginnerit sanalaani spillikkut oqaluullutik, Zoomikkut oqaluullutik, træneqatigiillutik tamakkorpassuit pinngoraramik tassuunakkut aamma ersersinneqarpoq qanoq iluaqutaatigisinnaanernut ulluinnarni. Kisianni soorunami aamma nalinginnaasumik imatut oqaloqatigiissinnaaneq, aneeqatigiissinnaaneq aamma nalimmassartussaagatsigivugut angajoqqaatut taanna akisussaaffigaarput. Ane Katrine Petersen oqaloqatigaakka aamma tassa apeqqutigivara qaqugukkut killiliissaa ila iluaqutitaqartorujussuuvoq. Oqaatigivaa uku iluaqutitai ilikkagassat, soorlu assam ima iPad-ersorneq tamakku iluaqutaapput kisianni allat ilikkagassat, soorlu socialimik inunnut peqateqarneq, nunamiinneq taanna aamma killormuani imaattortuusoq. Imaattoq uunga saalaariarutta maannakkut killiliiginnarnani aamma angajoqqaatut meeqqatta sulerineri soorlu nittartakkatigut attaveqatigiiffiit atugarineraat ilisimassallugu tassa pingaaruteqartuuvoq. Angajoqqaatut suut eqqumaffigissanerigut aamma tikilaassavagut. Rosannguaq Elina aallarteriaruma. Meeqqagut nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfiini atuisuuppata angajoqqaatut uagut suut eqqumaffigissavagut? Tassa qanoq pissuseqarnersut nittartakkakkut. Uanga assersuutigalugu, meeqqama uku nittartakkakkut attaveqaqatigiittarfii pigisai assingi pigivakka malinnaaffiginiassagakkit sunersut. Kisianni aamma arlaannik allaffigitinnersut takusinnaaniassagakku. Malinnaaginnaavilluni uanga aamma nutaarsiassartorujussuuvunga arlaatigut soorlu TikTok massakkut atugaasorujussuuvoq, sukkanerpaamik ineriartorpoq taanna ullumikkut 1,5 milliardi aareersimavaat, halv milliardi missaani Europami TikTokeqarput. Tassani pingaaruteqarpoq meeqqatta paarinissaa qanoq saaffigineqartarnersoq, ila profili assigiinngitsut toqqarsinnaapput, ammasuusinnaavoq imaluunniit parnaaqatissinnaavarpugut angajoqqaatut nalunngisai kisimik akuerisarlugit. Una assersuutigigaanni TikTokki peerneqarsinnaannginnami brugereq. Imaappoq, meerarput nassuiaatissavarput una brugeri atulerukku tassa peeqqissinnaanngilaq qaqugumorsua takuneqarsinnaapput uku ikkussatit soorlu assersuutigalugu. Tamakkua nassuiaatiginissaat angajoqqaatut pingaaruteqarpoq ilisimassagamiuk suna iserfigilernerlugu. Aviaja aamma oqaatigillatsiarpara ilissi nalunaarusiornikuuvusi, tassani aamma siunnersuuteqarpisi, taakku suuppa ilissi siunnersuutissi? Tassa uani pingaaruteqartutut assersuutigiinnarlugu qaqinneqarsinnaavoq tassa meeqqat aamma malinnaaviginissaat. Tassa uani meeqqat namminneq misissuinermut oqariartuutigamik inersimasut malinnaaneq ajortut, amerlanerpaat oqaannaraanni. Taamaammat taanna Rosannguaq oqarneratut aamma nangiinnarlugu malinnaanissaq pingaartorujussuuvoq. Soorlu IT-lerinermi immaqa ekspertiusariaqanngilat, pikkorinnerpaasariaqanngilat, kisianni meeqqat apersorsinnaavat ila, illit suut peqataaffigivigit takulaarsinnaavakka ila. Taamatut aamma paasiartornerullugu suna ajunnginnersoq. Taava suleqatimmi maani aamma oqaasia nuannarinermik oqaluttuarami una maanga piareersarninnut maanngarnissanut oqarami. Naa nammineq spillertuunnginnami taamaammat spillikkut suut imaat sammisarneraa ilaa imaluunniit nunarsuaq suna pulaffigisimaneraa nalusaramigit taava kammalaatini spillimi pikkorissorujussuarooq ikiortisiuttarpaa. Paaserusullugu ernini nunarsuarmi sumiinnersoq spillernerup iluani. Taanna aamma nuannarivippara, siunnersuutitsialaasorivara aamma aap nammineq qaamaasaqarfigivallaanngikkutsigit immaqa nalunngisaqarpugut ilaqutaqarpullugulluunniit ikiutilaarsinnaasumik aamma meeqqap sumiinnera paasilluassagaanni. Una ullumi anaana oqaloqatigisara killiliinissaminnut nalornivoq. Oqaloqatiginerani aamma oqaatigigamiuk pania nukarleq oqarsimasoq pisinnaatitaaffigivara uanga, TikTokersinnaavunga, taamaasinnaavunga. Angajoqqaatut ila meeqqat pisinnaatitaaffeqarput. Qanoq malinnaatigissagut, killeqassava taanna? Isumaqarpunga angajoqqaamik tassunga oqarusuttorujussuuvunga ila meeqqap pisinnaatitaaffia uaniippoq meeqqap illersorneqarnissaa, meeqqap perorsarneqarnissaa, meeqqap killilernissaa. Meeraq pisinnaatitaaffeqarpoq tamakkuninnga, soorunami paasissutissanik spillinullu allanullu imaattoq, peqarnissaminut kisianni imatut pisinnaatitaaffeqarneq isumaqanngilaq meeqqap nammineq taakkua aqullugillu naalagaaffigissagai. Tassa oqareernittut aallaqqaataani inersimasoq taanna akisussaaffigaa meeqqallu pisinnaatitaaffigivaa paarineqarlunilu illersorneqarnissani. Taamaammat taanna tassunga saatsilaarusuppara. Ja. Meeqqat aamma ila namminiussuseqarput. Qanoq angajoqqaatut uagut akulerutsigissaagut sulerineranut? Isumaqarpunga qanorluunniit akuerisariaqarparput uagut immaqa meeqqagut, utoqqartut isigilereerpaatigut. Assigiinngilagut aamma generationigut imaluunniit kinguariit allaavugut. Kisianni taanna ataqqineqarsinnaavoq. Aap, uanga 70-ikkornisaavunga, taava illit 2000-ernisaavutit, ilissi imaappusi. Kisianni ataqqillugu meeqqap allaanera, kisianni uagut nammineq angajoqqaatut inersimasutulluunniit soqutiginninnerput atorlugu meeqqamik takutillugu paaserusuppara sumiinnersutit. Taava paasinerunerani aamma soorunami ataqqinnittut killiliinissaq, ilaat ilanngullugu aamma immaqa qanillinerusinnaavoq. Rosannguaq illit aamma angaavit. Tassa taanna aamma apersortarnissaq soorlu issiaffigilaarlugu, unaana suna, susartoruna, ila imatut eqqarsaassaagut meeqqatta soqutigisagut soqutiginiarunikkit soorlu immaqa nunamiinneq, aavarneq, assigiinngitsut uagut nuannarisagut soqutigilersinniarutsigit aamma uagut meeqqat nuannarisaat arlaatigut paasiniaaffigisarsinnaavagut takutinniarlugu ila soqutigisaqaqatigiittugut. Taamaammat aamma pingaaruteqarpoq immaqa issiaqatigilaarlugu, nassuiaatilaarlugu, sulerinersoq uani, kina spilleqatigineraa, kikkuunersut. Ilaannikkut ernerput Fortnitertarallarmat soorlu Tulluk spilleqatigileriataartarpaa Englandiminngaanniit, qanoq apersornikkut tamakku ila paasisarpagut aatsaat. Taamaammat qanoq pissusilersornera malinnaaffigineqaannavittussaasoq isumaqarpunga. Aviaja illit aamma eqqaalaarpat suleqatit immaqa spillernermi ilisimasaqarpallaanngitsoq. Tassa kammalaatiminni ilinniartarpoq. Angajoqqaajugaanni immaqa Facebookeqarnaniluunniit iluamik nalullugu, immaqaluunniit googlernerluni immaqa nalungajappaa uanga anaanama naluaa soorlu. Qanoq iliortoqarsinnaava? Tassa immaqa taanna uterfigisinnaavarput soorlu. Arlaat nalunngittuaannarpaat immaqa qatanngutit, immaqa kammalaatit, taamaammat aamma taakkuninnga immaqa aamma apersuilaarneq, siunnersortilaarneq, peqatigiinnikkut aamma taanna anguniarneqarsinnaavoq. Kisianni taassuma saniatigut aamma oqaatigereeraara una eqqarsaatigisorujussuugiga ilumut immaqa amigaatigilerippoq nunatsinni angajoqqaanut paasissutissanik aalliinnarsinnaanngitsunik nammineq ersarittunik paasinartunillu aamma peqartariaqarnera. Ila, soorunami makku nassaarisinnaavakku meeqqat qanoq iliussappat, qanoq killiliissavit, qanoq mianersussavit. Kisianni angajoqqaanut aamma puujugaasorujussuusartut. Taavalu angajoqqaat akisussaasuullutik. Ila uagut nammineerluta immaqa nalunngilarput qanoq paasissutissanik ujarlissanerluta soorlu ilisimatujuuvugut illit tamakkununnga ila kisianni aamma angajoqqaaqarpoq nalugaa qanoq iliussanerlutik. Taamaammat isumaqarpunga taakkua eqqarsarnartippara aavalu immaqa piffissanngorsораlugu nunatsinni taanna aamma qarnerunissaa. Meeqqagut aamma iluaqutigilluarsinnaavagut ilisimasaqartorujussuit. Taava meeqqat ekspertiupput ilinniartissinnaavaatigut. Kisianni soorunami aamma uani ila killiliinissaq eqqarsaatigalugu ulorianartunullu pinnginnissaa eqqarsaatigalugu pingaaruteqarpoq uagut nammineq inersimasut taanna akisussaaffik tigunissaa. Rosannguaq. Imaattoq aamma nunani allani soorlu assersuutigalugu imaattoqarpoq. Tusagassiuutilerinermut siunnersuisoqatigiit. Taamaattumik pilersitsigaluarutta immaqa saaffigineqartassagaluarpoq angajoqqaaninngaanniit allaniilluunniit, ilinniartitsisuninngaanniilluunniit arlaatigut paasissutissanik amigaateqarlutik, ujaasiffigineqarsinnaasoq imaluunniit aperineqarsinnaasoq. Immaqa taamaattumik pilersitsigaluarutta, nalorninerit makku ikiliartuaassagaluarput, angajoqqaat apeqquteqarfigisinnaasaanni aamma. Ilissi MIO-mi arlaatigut taanna aamma suliassarinngilat? Tassami taamatut oqarneranuuna imaattoq. Isumatorrak. Aamma malunnartarami soorlu oqaraluarpunga inersimasorpassuit ilaatigut paasissutissanik ujarlerneq immaqa nalorninartittarpaat. Kisianni malugisinnaasarput MIO-mi uani Facebookeqartuaannarput. Qaqugukkulluunniit Facebookikkut aperisinnaapput. Taamaammat immaqa aamma Facebook tamakkua, ima siunnersortiffiit immaqa Facebookikkulluunniit arlaatigut immaqa ikkunneqarsinnaaruttortut, aperipallassinnaalluni. Malunnarami taanna inuit tikikkaluttuinnaraat sukkasuumik akineqarusupput aamma telefonnormunik e-mailinik ujarleqqaarnatik Facebookikkut aperipallakkusunnerusarput. Taanna malunnaqaaq aamma inuiaqatigiinni atorneqaraluttuinnartoq. Tassa uagut aamma suliffitsinni tamanna malugisarparput. Arlaatigut ilissi MIO-mi eqqarsaatigivisiuk taanna suliassarilissallugu maannakkut? Toqqaannartumik, una maannakkut, assersuutigalugu, meeqqat ikiortigit. Tassa tamakkuninnga immikkut suliaqareertuummata taamaammat, uagut immikkut suliarinngilarput. Kisianni siunnersuineq ingerlanneruarput tassuuna. Taavalu aamma malinnaaneq. Ja. Uku uterfigeqqilaarutsigu uagut angajoqqaatut eqqumaffissagut. Rosannguaq tassa eqqartulaareerparput kisianni annikinnerpaarfissaani ilisimasassagut suussagaluarpat angajoqqaatut? Suna nittartakkakkut attaveqaqatigiittarfik meeqqap pigineraa, kikkut kammaginerai, ima taanna profili atorlugu ammagaa ammasuunersoq, imaluunniit matoqqasuunersoq. Aamma suuppat. Qanoq pissusilersornersoq. Tassuuna takuneqarsinnaasarpoq notifikationerpassuit atorlugit imaluunniit ima soorlu Snapchateqarpammi atagooq misissorumasarlugu, assigiinngitsunik aamma toqqaasinnaagami soorlu immaqa ilai pikkorippallaalaat meeqqat angajoqqaami takusinnaanngisaannik ikkussisarput aamma. Soorlu tamakkorpassuit suut indstillingit tamakku atorneraat aamma pingaaruteqarsoraara misissornissaa. Soorunami aamma angajoqqaatut, soorlu allat meeraat qinngasaartissimaguni kalerriinissaq angajoqqaaqammut, meeqqappi imatut meerara allaffigivaa, paasitilaaginnarniarlutik taamaattoqartoq ila akisussaaqatigiinneq aamma tassaniikkami. Illit meeraqarputit, meeqqatit mobiilii takujumagaangakku qanoq forhandlertarpisi imaluunniit qanoq iliortarpisi? Suu, angajulliup takutikkumajunnalaarnikuuaa kisianni nassuiaallugu ilaa, illersorniarlugu taamaasiorpunga. Takusariaqarpara suna ikkunneraa, imaluunniit Facebookeqaruni suna ikkussimaneraa, alakkallattaasarpara aamma. Instagramimi assisuut, Snapchat taanna ajornalaartarpoq, en til en ila nassiussuisarneri tassani aamma atortorujussuugami. Kisianni una pingaaruteqarpoq, angajoqqaaqatigiit aamma iluanni oqaloqatigiittarnissaq arlaannik pisoqarpat kalerriilluni. Nalaataqaraangavimmi immaqa ajortumik, tassami pissusissamisuunngitsumik qanoq iliortarpit? Soorlu assersuutigalugu TikTokimi nalaannikuuara, paniga allaffigitissimasoq. Taava taanna allaffiginnittoq, allaffiginikuuara, Najaaja anaanaajuna takuara allatat, taamaattoqarneq ajorpoq. Soorlu arlaannik oqarfigilaarlugu angajoqqaajusoq nalunngikkukku aamma angajoqqaaq kalerrissavara. Aviaja, illit tassuuna qanoq siunnersuuteqarsinnaavit? Unaana eqqarsaatigiga soorlu tusarnaarujoorninni eqqarsaatakkut soorlu saaffigineqarsimagut assersuutigalugu, angajoqqaannguaq assersuutigalugu paasisimavaat meerartik meeqqamut atisaqanngitsumik imaat nassiusseqqusoq immaqa oorinik akilerlugu imaluunniit arlaatigut tuniniarlugu. Taava saaffiginnittoqarsinnaasarami qanoq iliussaagut. Immaqa paasissutissat aamma tassani ersarissarneqarsinnaapput ilaa tupannerup nalaani qanoq iliortassaagut. Ilaa soorlu ilorarputit taamatut pisoqartillugu qanoq qisuariartassuugut taakku eqqarsaatigisorujussuuakka. Taavalu aamma ukua, soorlu makkua nittartakkatigut ukua attaveqatigiiffiit eqqarsaatigalugit ukua smart regler. Naluneqanngitsorujussuuvoq immaqa aamma ersarissarneqarsinnaasut arlaatigut tassa ukua smart reglit imaluunniit maleruagassat naatsunnguamik oqaatigineqarsinnaapput tassa killiliigit, taavalu tassami meeqqamik ilinniartitsissutitut ilaa unalu internettikkut arlaat naapissimasut nalusat kisimiillutik naapinngisaannaruk. Taavalu ajortoqartillugu anmeldernissaa, blokeerernissaa, allanik ataqqinninnissaq, taavalu aamma tatigisannik oqaloqatigisaqarsinnaanissaq. Soorlu tamakkua aamma tunngaviulluarsinnaapput. Meeqqatsinnut oqaannarsinnaanngilagut, nej, TikTok sletterpat, Snapchat sletterpat allallu. Taamatut oqarfigiinnarsinnaanngilagut. Tassa taanna taava uteqqippugut uani qanoq killiliissaagut, qanorlu perorsaassaagut, meeqqallu misigissusaa qanoq ataqqissavagut. Tassa uani oqaloqatigiinneq killiliinissarlu aallaaviuvoq. Kisianni meeraq pillagaasutut aamma misigiinnaruni qularinngilara aamma meerartagut inuusuttortagut aqqutissarsiullaqqaarput allatigut. Toqqorlutik pisaaqqiinnassapput ilaa. Taamaammat tatiginninneq uani pingaarnerusorivara. Rosannguaq illit aamma angerputit tassami. Suu, tassa taannaana. Aqqutissarsiullaqqittorujussuupput ilaanni ataasiarlugu ammattoornikuuara, kammaginngikkaangat sunaaffa peqartoq imaattumik nittartakkakkut attaveqaqatigiittarfimmi. Ila apersornissaq meeqqap pissusaa naalaarnissaa assigisaallu. Ukua sociale mediat amerligaluttuinnaavipput, amerlasoorpassuit spillimut aamma peqarpoq massakkut. Tamakkorpassuit nutaat takkussuutiinnaavissut pinngitsooratik arlaatigut pitaarisassaavaat. Taamaammat killilersorniaraanni oqaaqqissaarlugit matuunngitsoq pillarlugu. Uagut tassa maannakkut angajoqqaatut akueriinnartariaqassavarput. Imatut immaqa eqqarsartariaqalernerpugut tassa meeqqagut peqatigissagutsigit tassa nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfiit aqqutigalugit meeqqagut peqatigissavagut. Rosannguaq. Tassa taanna soorlu ulluinnarni peqatigissavagut aamma kisianni aamma aap nittartakkakkut attaveqaqatigiittarfinni peqarunik aamma uanga innersuussutigaara peqassasut ila malinnaaffigisussaagatsigu ulluinnarni meeqqatta pissusaa meerarput sulerinersoq takuniarutsigu. Aviaja. Tassa avaqqussinnaajunanngilarput ilaa, kisianni pingaartorivara aamma eqqarsaatiginissaa kisianni taava angerlarsimaffimmi aamma naleqartitaqaqatigiinneq aamma pilersinnissaa angerlarsimaffimmi maani qanoq killeqarpugut, qanoq pissuseqarpugut, ila tamakkua eqqaamanissaa aamma uani pingaarpoq. Ernumassaagut maannakkut meeqqagut nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfeqarmata. Aviaja. Isumaqarpunga suna ernumassutigissavarput, ila uanga soorunami meeqqat illersuisuat uani, meeqqat ajortunut illersorneqarnissaa uanga eqqarsaatinniittorujussuuvoq. Kisianni tassani aamma aappaatigut paasissutissiineq ullutsinni ajornannginnerujorujorujussuuvoq. Taamaammat aamma qanoq killiliissanerluta qanorlu tamakku avaqqunniarnissaannut aamma paasissutissat qaninnerupput. Taamaammat aamma eqqartuinitsinni tassa taanna tikereerparput avaqqussinnaanngilarput. Taamaammat uagut meeqqagut inuusuttortagullu ilinniaqatigisariaqassavagut taavalu aamma killissanik eqqartueqatigalugit taavalu ilinniartillugu aamma qanoq namminneq killiliisarnissaannut aamma taanna uagut pisussaaffigivarput. Rosannguaq. Tassa Aviaja isumaqatigaara avaqqussinnaanngilagut ukua. Taamaammat pingaaruteqarpoq aamma soorlu siunnersuutigisara, tusagassiuutilerinermi siunnersuisoqatigiinni peqaraluarutta sakkussanik tunioraasinnaasunik qanoq isilluta ukua nittartakkakkut attaveqaqatigiittarfinni paasissutissat meeqqatsinnut nassuiaasinnaanerigut imaluunniit atuarfeqarfiit suleqatigalugit aamma paasissutissiisarneri akulikilligaluarpata immaqa una nalornisarneq qununerlu immaqa peerutiimisinnaassagaluarpoq. Taamaasilluta tassa oqallinnerput tamaanga naavoq. Tusarnaartut tamassi qujanaq peqataanissinnut oqalliseqataasullu Ilisimatusarfimmi atuakkialerinermi tusagassiuutilerinermilu atuartitsisoq ph.d.-liortorlu Rosanngooq Rosing meeqqallu illersuisuat Aviaja Egede Lynge. Qujanaq peqataagassi.